BMW est encore une jeune équipe sur le WEC. Elle poursuit son apprentissage avec des problèmes d'embrayage pour Jean-François Goblet et Simo Kirsi contraint à l'abandon. Même avarie pour la Suzuki de Freddy Blanc. Les spéciales sont roulantes, difficile d'y creuser des écarts importants. Alors ce sont souvent l'erreur et la chute qui bouleversent le classement. Dommage pour Alessandro Bellometti, 6e, qui a perdu plus de 30 secondes dans l'extrême test. Fabrizio Dini, 5e, s'est lui offert une chute dans l'endurotest. Mais l'Italien fait bel et bien partie des animateurs de ce championnat. Le meilleur rookie 2007, le français Rodrigue Tain, signe quant à lui son meilleur résultat en 6 manches disputées. Il est 4e, même s'il perd du temps ici dans la spéciale extrême. Antoine Méo poursuit son apprentissage de l'enduro avec brio. L'officiel Husqvarna monte sur la 3e marche du podium de l'E2 et ferme en quelque sorte le groupe des seconds couteaux à 1 minute 21 secondes des deux hommes de tête que vous connaissez déjà, Johnny Aubert et Juha Salminen. Le Finlandais, justement, après son abandon de la veille, a soif de revanche. Bousculé dès les premiers chronos, Salminen sort le grand jeu. Aubert, de son côté, ne lâche rien et les coups de boutoir du français vont définitivement démoraliser l'officiel KTM. Il n'y a désormais pas un mais bien deux extraterrestres dans la catégorie. Et Johnny Aubert l'emporte à la régulière avec 15 secondes d'avance sur Juha Salminen. C'est vraiment très difficile, ouais. Vraiment très très dur à toute la journée comme ça, rouler dans la même seconde. Il baisse pas de rythme, rien, et moi non plus, on roule vraiment à 100% dans chaque spécial. Et rouler comme ça toute la journée, c'est vrai que c'est très usant. Johnny, was good. He was Johnny était really bon, good il a roulé day, très so bien toute la journée, et moi j'ai eu quelques passages à vide. Vous vous sentez confiant pour la suite du championnat? Oui, il a certes 25 points d'avance, mais je peux gagner les prochaines courses. Je dois simplement gagner et rien d'autre. Just I have to win, nothing else. En aquests dos dies, aquí a l'Enduro Sitges...